ngati ufuna kuti pa Facebook page pathu pazikhala WhatsApp button ngati mene tikuonekera ilili tayeni lonseni kuti matani ndeka sinapange follow tipange follow ndipo musataya nthawi tiyambe. Ndi apa timakhala kuti tasekula Facebook wathuyo ndi tiona kuti ikuoneka motani ende tikayikapo WhatsApp button yo izaoneka motani. Ndi umo ndi mmene ikuonekera. Ndi tipanga back, tipanganso back, kenako tidzapanga click apo madot atatu, kenako edit action button, kenako edit buttons, kenako tichosa uyu wa message tipanga connect WhatsApp account. Ikafika apa timayikano namba imene tifuna kuti izalandira ma messages, kenako tipanga send code. Ndi code imapita ku WhatsApp kwathu ndi imabwera ya 5 digits ndi kuti ika apa, kenako tipanga verify code. Zikatero ndi kuti imakhala kuti yatheka. Apa tipanga save, kenako back, kenako tingoiona mmene ikuonekera ndi kuti ikatheka izioneka chonchi. Ndi kuti munthu akapanga click pa button pamene papa ndi kuti imapitisa ku WhatsApp kumeneno atha kukutumizirani message osapempha namba yanu. Basitu kupanga wake kumene koko. Ngati ufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionenso video yotsatira.